Lo, tinuotod nga, maayo ka nga mudiskarte sa babae, lo? Do apo, bodolay, maayo kay kong mudiskarte. Kamaturan na nagapangasawa ko og napulo ka buok asawa. Dili ko mo tuolo, nga maayo ka mudiskarte og babae. Anha na ko mo tuolo og. Say, anha na ka mutuog unsaman kay mga anak na magkamutuon na ko og unsaman. Anha na ko mo tuolo og inigdiskarte nimo og mabuhi ng mga patay. Gano'n kayon ka man nga anha na ka mutuo kung mudiskarte ko niya mabuhi ng patay. Naamang ko'y giingon lo, nga ang taong maayong mudiskarte, makabuhi og patay.